Teman-teman, ini adalah obat asetilsistein. Dia merupakan golongan obat bebas terbatas, dan ini merupakan obat untuk mengecirkan dahak atau sebagai obat batuk ya teman-teman ya. Dan ini dapat diminum dewasa dan anak itu di atas 14 tahun itu 2-3 kali sehari 1 kapsul, sedangkan untuk anak sampai 14 tahun itu 2 kali sehari aja teman-teman. Nah, ini dapat dilihat dari dosis dan cara pemberiannya, sedangkan anak-anak di bawah 6 tahun ini harus berdasarkan dari beberapa pemeriksaan terlebih dahulu. Semoga bermanfaat ya teman-teman ya informasi ini, dan untuk lebih jelasnya bisa baca di caption. Semoga bermanfaat. Terima kasih.